أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ДӀадаханчу хутбангахьа вай дийца долийра дог дакъадаларх лаьцна. И дог дакъадалар боху хӀун ду, вай бусалба вежарий? Дог дакъадалар, иза ийман гӀелдалар боху маьӀна ду цуьнан. Ийманна муха хӀума ду хьуна аьлча, ийманна ахь дика Ӏамал-Ӏибадат дарца сов долу иза. Дела реза вош долу белхаш ахь дукха мел леладо а, и ийман тало шуна, чӀагӀло шуна. Амма хьоьгара Ӏеса хӀума мел долу а, маттаца къинош летош, бӀаьргаца къинош летош, хьарам долчуьнга ахь ладоьгӀуш, и белхаш ахь лелабарца ийман лахлуш ду, гӀеллуш ду иза, дакъалуш ду иза. Амма и баккъала а шен гуттар а бухе а кхаьчна, и гӀелделлачул тӀаьхьа, иза даггонахьа цхьа пардо лацалуш ду. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь вайн билгал ма даккхара. И пардо лацаделлачул тӀаьхьа, цу дехьа, оцу пардоно а, оцу даг чу богӀуш хила бош болу и хьехам, и кхетам а, оцу пардоно а дехьа ца балийтуш а, иштта сацош бу иза. Мел дукха хьехамаш бичи а, мел чӀогӀа хьехамаш бичи а, мел Дала боху, Делан Элчано боху аьлчи а, оцу дагана асар ца хуьлу, хӀунда аьлча цо Ӏесалла бахьана долуш, цо Ӏесалла къинош летар бахьана долуш, оцу даггонахьа лацийтина пардо долу дела. И пардо дӀадаккха дезаш ду нагахь санна, и дӀа ца даккхахь а, мел дукха хьехамашкахь ладегӀарх а, цунах хьуна пайда хир болуш бац. Тахана бусалбачу нахана хилларг хӀун ду? Тахана бусалбачу нахана бӀаьргаций а, маттаций а, хазаршций а, кхидолчуьнций а къинош летар бахьана долуш, церан дегнаш дакъаделла. ХӀунда дакъаделла? И къинош дукха совдовлар бахьана долуш, церан дика Ӏибадаташ кӀезиг хилар бахьана долуш, церан даггонахьа пардо лацаделла. Тахана хьехамаш бу вайн беш, Дала хӀара боху шуна, Делан Элчано хӀара боху шуна бохуш, дӀабеш хьехамаш боллушехь, адамийн ийман садовлуш дац. Адамийн ийманаш талуш дац. Кхин тӀе гӀелделла дӀадоьлхуш ду вай. Муха ду те аьлча, аса даимана хьахош ду-кх, вай ийманаш гӀелдалар билгалонашех дукха хӀума хаа оьшуш дац, цхьана Ӏуьйра ламазина хьала а гӀеттий, маьждиг чу дӀагӀо, вай маццул ийманаш долуш ду а, вай маццул Делах кхоьруш ду а, вай маццул бусалба ду хуур ду шуна. Хьалхара мох ца бузлуш ду-кх вай тахана Ӏуьйра ламазехь. ХӀо доккхачу маьждигехь, хӀо йоккхачу юьртахь, мичахь ду шу? Цундела, бусалба вежарий, дакъаделла вай. Вай ийманаш гӀелделла, вай дийшина Ӏаш ду, вай дин кхечара дӀакхехьа лаьаш ду вай. Ша-ша тӀехьа а ваьлла паргӀато лоьхуш ву вай. Валлахи, биллахи, таллахи, ахь кхин ца хьегахь хьуна ялсамане хир ма яц хьуна. Ялсамане хьуна цхьаммо подарить йийр яц хьуна. Я хьоьга оза безам бина, хьо хьанехера вара аьлла, я хьо чӀогӀа вара, хьо чехка вара аьлла, оцу ялсамане чу хьо вохуьйтур вац хьуна. И ялсамане яккхийча къахьегна шуна къонахойша. И ца яьккхинчул тӀаьхьа я хьуна, я суна хир йолуш яц хьуна. Къамелаш дарх гӀуллакх дац, даимана вай олуш ма-хиллара. Къамелаш дарх ялсамане хир яц. Къамелаш дарх вай жоьжахатен кӀелхьара девр дац. Хьалха 10 боданашкахь АллахӀ Далла Ӏибадат де бохуш дӀакхайкхам беш боллушехь, маьждигаш даьсса ду-кх вай, субхьаналлахӀ. ХӀо маьждиган гонахьа бош болу нах тӀехь, хӀо маьждиг чу богӀуш бац-кх. АллахӀ Делах ма эхь ду, я бусалба вежарий. АллахӀ Дала шен неӀматаш денахь а, буса а, шен неӀматаш хьан тӀеделхийнера-кх вайна. АллахӀ Дала шен къинхетам бора вай, дуздора вай, мацалла леш стаг вац вайн юкъахь, хьагалле леш стаг вац вайн юкъахь. Дика Ӏаш ду вай, амма бакъдолуш АллахӀ Дела вицвелла-кх вайна. Вай дика Ӏарций неӀмата сов мел долу а, эцна шукур дан дезаш, вай ийманаш, Далла Ӏибадат дарехь кхин сов довла дезаш долу, вай кхин чӀогӀа Далла гена довлуш ду, Делан динах дӀадовлуш ду вай. Вайна хӀун хила долу те? ХӀо хьолехь а долуш нагахь санна вайга валар дагӀахь, вай хӀун дийр ду те? Духур ю те вай? Вай хӀун кечам бина аса Далла дуьхьал дӀадаха? Вай хӀун кечам бина ялсаманен чу даха? Ахь хӀун дина ялсаманен чу ваха? АллахӀ Дала ялсаманен чу гӀа ала ахь хӀун дина? Хьо исламал хӀун пайда бина ахь? Жоьжахатен кӀелхьара вала хӀун дина ахь? ХӀун бахьанаш гӀовш тоьхна ахь? ВаллахӀи, ца бина-кх. КӀеззиг болчара бина пайдам. Цхьа а кечам ма. Цхьа а кечам бина бац, хӀора кхана нислур ву, дӀаволалур ву, дӀаволалур ву бохуш, къанлуш дӀадоьлхуш ду вай, къеждала дӀадовлуш ду-кх вай. Ша къежвеллачун къежвеллий ца хаьа, ша букар вахчун букар вахний ца хаьа, ша жимал дӀаяьлча ша воккха хилий ца хаьа, хӀора жима хила гӀерташ, хӀо дуьнен чохь вай даимана а лаьттар долу санна паргӀат девлла лаьтташ ду вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Уггаре деза ламаз, уггаре деза ламаз, жумӀат денахь, пӀераскан денахь, Ӏуьйра ламазехь, жамаӀатехь дина хила долуш долу ламаз ду шуна аьлча, мегар дацара, Дела реза шуна хиларш, цхьана денахь мукъана а эцна Ӏуьйра ламазе дахка? Вай Дела вазвара ду эхь. Вай Дела вазвара ду, Делах эхь. АллахӀ Делах эхь ду шуна иза. Дегнаш дакъаделла вай. И дегнаш цӀандан гӀерташ цхьа а вац, шен дегӀа тӀехь бохк бан гӀерташ цхьа а вац, шен ийман тадан гӀерташ цхьа а вац, нехан ийманашка хьоьжуш ву ша верриге, нехан сакхташка хьоьжуш ву ша верриге. Соьгахь хӀун ду те, Дела реза воцург? Со хӀун лелош ву те, сан хьал муха ду те, сан ийман мича хьолехь ду те аьлла, шен дегӀан хьесап деш нах бац кхунна юкъахь. ХӀора нахана хьесап деш ву-кх вай. Цкъа мацца а цкъа кхета деза вай, бусалба вежарий. Цкъа мацца а цкъа нисдала деза вай. Ойла е, ладогӀа, самавала. ХӀора наб кхетта хьийзаш хӀума хир дуй те? Кхана Ӏуьйранна валар догӀур ду хьоьга. ХӀинца хьадаккха хьайн дегӀ бохуш, хьадаккха хьайн са бохуш, Далла шен дуьхьал дӀадуьгур ма ду вай. И дӀадигначул тӀаьхьа, хьоьга валарна деанчул тӀаьхьа, хьуна тӀехь даьхна хила долуш долу исхача хьуна ши кепек пайда бен бац хьуна. Хьуна тӀера ламазан каффараш, мархи, не, ахь ца кхаьбна хила долуш долу марханаш, ахь ца дина хила долуш долу марханаш, Далла хьалха жоп лур ду ахь. Вай дийшина Ӏаш ду. 10 000, 12 000 стаг волуш волчу юьртахь цхьа могӀа маьждиг ца дуза боху хӀун ду? Вай хӀун до, рузба дина, хьехамаш бина, хӀун до вай? СубхьаналлахӀ, бусалба вежарий. СубхьаналлахӀ. Шуьга хӀун дийца деза те? Кхин муха ала деза те? Муьлха хьадис хьадало деза те? Муьлха аят хьадало деза те? Ца хи, хьайре хила висна-кх со. ВаллахӀи, хӀара маьждиг дацахьара, маьждиг деза бохуш, хьердолла лела ма дара вай. ХӀо маьждиге дагӀа вай буьйсанна ара ца довлийтахьара, тӀаккха реза долуш лелар ма дара вай. ГӀатта хьал, субхьаналлахӀ, хьалагӀатте хьайн дегӀ. Ша берриге вай ламазе ца дахкадалар, вай кхин долуш долу дика Ӏамал са яялар, Дела реза воцу хила долуш долу вай догӀмаш дӀа ца къастадалар, ай, бусалба вежарий, вай дегнаш дакъаделла хилар ду шуна. И Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу, и цхьана хьадис ма кхачам боллуш, вайн кхетам хьалуш бу шуна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лайно вон Ӏамал массаза йо, цуьнан даг тӀе бузуш Ӏаьржа тӀадам бу аьлла кху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай лехьа дехьа массаза гӀийбат до ахь. Вай лехьа дехьа массаза интернет чухула, телефон чухула, телевизор чухула, нехан зударшка, Ӏоврашка хьо мел хьажалахь. Хьайн даг тӀе цхьана ден чохь и Ӏаьржа тӀадам массаза тӀебузуш хьажахь. Цундела асар яц кхунна. Цундела цхьа а асар яц, хӀумма а яц. Кхин дийца хӀума дисна а дац, массо а хӀума дийцина. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта Ӏаьржа тӀадамаш тӀеоьгуш, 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 аса дагах бехлой, карула Ӏаьржалой тӀехула пардо лацало. Цул тӀаьхьа цо бина хила болуш мел чӀогӀа хьехаме ладоьгӀчий, цуьнан мел чӀогӀа хьехам бичий а, цуьнан даг чу ца кхочу иза аьлла кху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай догӀмаш тӀехь болх бай вай, бусалба вежарий. Вай дегнаш санна дай вай. Вай дегнаш чуьра АллахӀ Дела реза воцург массо а ма дӀадаккхий вай. АллахӀ Дела реза воцу хила долуш долу дуьненан синкъерамаш дӀабахий вай. АллахӀ Дела оьгӀазвоьду хила долуш хӀумаш дӀадахий вай. ХьогӀнаш дӀаяхийта вай эцу чуьра. Вовшех бош болу цабезамаш дӀабахий. Вовшех йош йолу мостагӀаш дӀаяха. КъинтӀера довла вовшех АллахӀ Делан дуьхьа. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ларх дӀагӀур ма ву со алий, цуьнан дахар муха ду хьажа дӀагӀо, валлахӀи, тӀаккха хуур ду хьуна хьо ирсе вуй. И лай эцу АллахӀ Далла муьтӀахь хиларе сов мел волу а, цуьнан ийман чӀагӀ мел ло а, ша ирсе хилар билгал долу шуна цуьнан. Ванах ма ирс долуш стаг ву со, ванах ма ирс долуш стаг ву со бохуш, шелла а ирс долуш стаг ца хета шуна, ийман чӀагӀделла хила волчунна. Тахана вай хьал чӀогӀа гӀийла хьал ду вайгахь. Когаш тӀе ца хӀотталуш, дегӀан ницкъ дӀабаьлла хилла когаш тӀе хӀоьттина волу стаг санна, оццул гӀийла ду-кх вай ийманаш, хӀай бусалба вежарий. ВаллахӀи, вай вешан хьал, вай ваьш хийццалц, вай бахьанаш леладаллалц, АллахӀ Дала иштта тесна дуьтур долуш ду-кх вай. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. АллахӀ Дала шайн догӀмаш цара хийца, цара цхьа некъ дӀаболабаллалц, цара цхьа бахьанаш леладаллалц, ша церан хьал хуьйцур дац боху-кх. Цундела вай дийшина Ӏаш ду, вай набарш еш ду, вай хьала а гӀиттина, вай догӀмаш царна къа а хьегна, вай дӀадуьйладаллалц, иштта дийшина Ӏийр долуш ду-кх вай. Цундела, бусалба вежарий, вовшех тӀе а ца тоьттуш, хӀоранге а бахьа аса, уггар хьалха сайге а бахьа аса, АллахӀ Делах кхера деза вай. АллахӀ Делах эхь хета деза вайна, вай ийманаш тадан деза вай, вай дакъаделла хила долуш долу дегнаш юханехьа меттадало деза вай, Дела реза воцурш вай дегнаш чу дӀадаха деза вай. ВаллахӀи, вай деш хила долуш долу Ӏибадат дукхах болуш болчара и тӀера даьллачхьана бохуш Ӏибадат деш ма ду вай. ТӀера даьллачхьана бохуш. Амма АллахӀ Дела везаш, баккъалла шен ийманехь нисвелла хила волуш волниг, цуьнан там хуьлу шуна аса деш хила долуш долу Ӏибадатангахь. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьана хӀумано гӀайгӀане винчу хенахь, цхьана хӀумано балано лаьттачу хенахь, ламаз дан сихо еш хилла цо. Оцунах масал эцна асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, оцу Ӏибадатанга сихо еш хилла цара. Шайн цхьа хӀума хала ма хиллинехь, шаьш кӀад ма деллинехь, сихха оцу АллахӀ Далла Ӏибадат дӀахӀуттуш хилла уьш. Оцуьнан царна синтем карош хилла царна, синтӀерам карош хилла царна. Иштта хила дезаш ду вай хьелаш. Нагахь санна иштта ца хилахь, валлахӀи, вай гӀийла ду шуна хьал. Тахана санна, хӀо ларх вай дӀадоьлхий, валлахӀи, АллахӀ Дала хӀара маьждигаш хьадогӀур ма ду вайгара. ХӀара паргӀато хьайоккхур ма ю вайгара. ГӀо тахана хьан ваха йиш хилча. ХьалагӀатта АллахӀ Далла шукур де, АллахӀ Дала бох белча хьайна, хахка машен елча хьайна, массо а агӀор аьтто бича, хӀога йогӀу наскеш йоцуш лелла ма ду вай царна гӀайрахь. Наскеш йомеш йоккхуш, хачеш йомеш йоккхуш, калош елчий боккха-боккха йийцаш лелла ма ду вай тахана. Тахана вай долу хьал хьовсийша. АллахӀ Дала вайна тӀететтина дуьне хьовсийша. АллахӀ Далла шукур мичахь ду? АлхьамдулиллахӀ, баха деза вай, бусалба вежарий. Хастам бан беза вай цкъа АллахӀ Далла. Вай ийманаш тадан деза вай. ХӀара хьал вайгара дӀа ца даккхийта бахьанаш лело деза вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен дин дезар лойла вайна. Шен дин дӀакхехьар лойла вайна. ХӀай бусалба вежарий, хӀара дин хьан-хьанне дӀакхелур долуш дац шуна. ХӀара дин къонахойша дӀакхехьа ду шуна, къонахойша даьккхина ду шуна, къонахойша дӀакхоьхьур долуш ду шуна. Хьо муьлхачу хьолехь ву, хьожийла хьо вара ву. АллахӀ Дала баккъалла хила долуш долу ийман лойла вайна. Цундела вай дегнаш дакъадале хьалхара бахьана хӀун ду? АллахӀ Дела вай кӀезиг хьехор ду-кх. Вай дуьненан къамел алсамдалар ду-кх. Вай нехан хӀумаш алсамдовлар ду-кх. АллахӀ Дела хьехош нах кӀеззиг хилар ду-кх. Жимма меттиг ма баьллинехь хьахаве АллахӀ Дела. Жимма хьайна меттиг ма баьллинехь дахка Делан Элчанна салаваташ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаддита дуьненан къамел. ВаллахӀи, кхана долчу къематдийнахь хьуна цунах бала бен хир болуш ма бац, хӀунда аьлча ахь динна хила долуш долу къамел хьан тептар тӀе дӀаяздеш ма ду. Кхана долчу къематдийнахь хьан деша хьайн тептар аьлча, эцу хьан доьшучу хенахь нехан хӀумаш, нехан политикаш, нехан бахамаш, нехан сакхталш, гӀийбаташ, мотт-эладита дерриге Далла хьалха дӀадеша вала хьо. Е хьайн дӀаяздеш хилар, хьайн беза тӀехь шиъ малик хилар ца тешаш ву хьо? Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша хьуна тӀе шиъ малик хӀоттийна боху хьуна. Ахь дийриг, ша дерриге дӀаяздеш ду хьуна. ВаллахӀи, я жима, я доккха цхьа а ма къайладелла дац хьуна. Кхана долчу къематдийнахь хьайн тептар хьаделлачу хенахь, цецвер волуш ву хьо хӀора ву, мел къайлаха дерг цу тӀехь вайн карор долуш ду. Цундела хьайн книга, кхана долчу къематдийнахь хьайга хьалур долуш долу тептар дӀаяздечу верг, цуьнан автор хьо ву хьуна. Ахь язъяйтинчу кепара дӀаяздеш ду хьуна иза, цкъа а диц ма дойла ахь, хьайна тӀекхоьттина шиъ малик хилар, иштта дӀаяздеш хилар. АллахӀ Дела хьехор Ӏаддитар бахьана долуш, вай ийманаш гӀелделла шуна. ШолгӀаниг, Ӏеса хӀумаш вай дукха леладар бахьана долуш, Дела реза воцуш хила долуш долу къинош вай дукха летар бахьана долуш, тӀаккха и шолгӀа бахьана ду шуна вай ийманаш лагӀдалар, вай Делаца долуш долу гергарло дӀадалар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون». ХӀан-хӀа, цара летош хила долуш долу къинош бахьана долуш, дегнаш гонахьа пардо лацаделла царна. Царна бинчу хьехаман пайда хир боцуш, нислур боцуш, уьш галбевлла уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, вай юьххьехь хьахийна хила долуш долу хьадис: лайно къа массуза латадо, лайно Ӏеса хӀума массуза до, лайно Ӏеса хӀума массуза олу. Цо къа массуза латадо, цуьнан даг тӀе бузуш Ӏаьржа тӀадам бу шуна, оцуьнан царна, цуьнан дог карула Ӏаьржалуш ду шуна, пардо лацалуш ду шуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа бахьана вай ийманаш гӀелдалар, вай Ӏеса хӀумаш дукха леладар ду шуна. КхоалгӀаниг, المجاهرة بالمعاصي, ша летош хила долуш долу къинош къайла ца дар. И къинош нахана гучохь дар, ша летош хила долуш долу къинош ша, уьш къайла ца деш, нахана шегара гайтар, масала, наха юккъехь цхьа галдаьлларг лелош ву иза, нахана юккъехь хьарам долуш долу лелош ву иза, нахана юккъехь сигарка узуш ву иза, нахана юкъахь хӀуъу Дела реза воцург лелош ву иза, шегара Ӏеса хӀумаш гучудохуш ву иза. Я ша летийна хила долуш долу къинош нахана дуьйцуш, оцунах дозалла деш сакъоьруш ву иза. Даккхий къамелаш деш ву иза, ша и динера, важа динера бохуш. И ша дерриге ал-муджахара олу цунах, бусалба динехь а, эцу къадарел а доккха ду ахь дина хила долуш долу къинош бусалбачу нахана гучудаккхарий, ахь летийна хила долуш долу къинош ахь дийцарий, ахь дина хила долуш долу къиношел а доккха ду. Цундела ахь хӀун дина къа диний аьллачу хенахь, и ца дина ала бакъо елла-кх вайн бусалба динехь, оццул чӀогӀа хьулдан дезаш ду шегара даьлла хила долуш долу къинош. Амма цхьаберш хуьлу-кх ша лелийна хила долуш долу Ӏеса хӀумаш, ша лелийна хила йолуш йолу ямартлонаш, уьш юьйцуш, царах даккхий дозаллаш деш. Валлахь, цуьнан сийсаз стаг ма вац. Цуьнан сийсаз стаг ма вац. Цундела вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل أمتي معافى إلا المجاهر». АллахӀ Дала шен уммат ша дерриге а, шен умматан гечдийр ду шуна, шен къинош гучудохуш верг воцург а. Аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юкъара ваьккхина шен къинош гучудохуш хила волуш волу. Цундела хьайгара ледарло, илла биллахӀ, хьайгара ледарло ялахь, и нахана ма гойтийлахь, я хьайгара ялли хаа ма хоуьйтийлахь. ДоьалгӀа бахьана ду хьуна иттибаӀ ал-хӀава, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьавазар. Дала, Делан Элчано бохург Ӏаддитина, шен дегӀан лаам харжар. Ва Ӏадам къубули ал-хьакъ вал Ӏамали бихӀи, бакъо шена дӀагайтинчу хенахь бакъо тӀе ца эцар, бакъонна тӀе ца верзар, иза доьалгӀа бахьана ду шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Фаламма загӀу, азагӀа Аллаху къулубахум». Шен некъах уьш дӀа ма бевллинехь, АллахӀ Дала ша кхий дӀатеттира уьш боху. Цундела, бусалба вежарий, и Делан некъ нагахь санна вай Ӏадбитина, нагахь санна вай кхиниг хоржий, АллахӀ Дала шех дӀатоттур ду шуна вай, тесна дуьтур ду шуна вай. Кхечу аятангахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «Сумма нсарафу, сарафа Аллаху къулубахум». Уьш дӀахьевзира, тӀаккха ша церан дегнаш дӀахьовзийра шех боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «Ала ухбирукум би ахлин нари?» Жоьжахатен чу гӀур берш бийций ша шуна? Жоьжахатен чу гӀур берш бийций ша шуна аьлча, асхьабаш элира: «ХӀай Делан Элча, бийцахь шайна», аьлла. Вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Куллу Ӏутуллин, жаввазин, мустакбирин», верг ву хьуна аьлла, шога волуш, къинхетаме воцуш, собаре воцуш, хила волуш волниг, шегахь гӀиллакхаш доцуш, вон гӀиллакхаш долуш хила волуш волниг, кура хила волуш волниг, шен даг чохь куралла йолуш, ша кхечул лакхара хьалхара хеташ хила волуш волниг, уьзуш, АллахӀ Дала жоьжахатен чу бохуьйтур бу хьуна, АллахӀ Дала уьш ялсаманен чу бохуьйтур бац хьуна аьлла. Цундела, бусалба вежарий, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьавазар, шена луъург леладар, Дала, Делан Элчано боху гӀуллакх Ӏаддитина, шена луъург леладар, иза доьалгӀа бахьана ду хьуна, оцу лайна ийман гӀелделла, цуьнан дог дакъаделла хилар. ПхоьалгӀаниг, бусалба вежарий, тахана Къуръан доьшучу хенахь воьлхуш стаг ма ваций вайна юккъехь. Сужуде ваханчу хенахь боьлхуш нах ма баций вай. АллахӀ Далла доӀанаш деш боьлхуш нах кӀеззиг хир бу вайна юккъехь, суна-м ца гина уьш. Уггар хьалха сайна тӀера дӀаохьа. И хӀун ду? ЮхагӀо тӀаккха вай дегнаш дакъаделла хилар ду. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пхоьалгӀа бахьана хӀун ду? Дера ду, хьо велар дукха хилар. Хьо дукха велар бахьана долуш, ахь тӀех дукха забарш яр бахьана долуш, ахь дукха синкъераме къамелаш дар бахьана долуш, хьан ийман дакъадаларе пхоьалгӀа бахьана и ду-кх. Бакъдолуш и дог, хӀара дог муха ду хьуна аьлча, нагахь санна ахь дика доцуш, эрна долуш долчу хӀуманца, хьарам долуш долчу хӀуманца, нийса доцуш долчу хӀуманца нагахь санна ахь латтадахьара, иза бакъонах дӀадоьрзуш ду хӀара дог. Бакъонах дӀадоьрзу иза. Юха цул тӀаьхьа иштта бакъонах дӀа а дирзина, и шен батӀил, шен галдаьлла хила долуш долу хӀуманна тӀехь лаьтташ хила долуш долу иза дагана, юха цхьа хан яьллачу хенахь, ахь цуьнан бакъо дӀакхайгинчу хенахь, и бакъо тӀехь тӀе а ца оьцуш, оццул дӀахьуьйсуш ду дог. Оццул галдолуш ду и дог. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «Ийякум ва касратид-дахьик», варийлашни, вайн Элчано боху шуна иза, бусалба вежарий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, варийлашни, дукха ма деллашни. Деларш дукха ма делашни. Шен барамел совдолу доьлуш, и синкъерамаш ма белашни. «Фа иннаху юмитул къалб». Баккъала хьо дукха веларо, хьан дог дуьйш ду хьуна, хьан дог дакъош ду хьуна, хьан ийман гӀелдеш ду хьуна. «Ва язхьабу бидурил важхӀи», хьан юьхь тӀехь бош болла ийман бос дӀабоккхуш бу хьуна, хьо дукха веларо боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай ца боху шуна цкъа а вела ма лолахьний, вела къежа ма къежалахьний. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, велалуш хилла шуна, забар еш хилла шуна, асхьабаш вела къежна а хуьлуш хилла шуна. Цхьана сахьабичо ма-аллара, Жарирас, масалан, боху, Делан Элча шена гина ма вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вела къежна волуш бен. Иштта кхаъне хилла вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма шен барамел совваьлла воьлуш, синкъерамаш беш, къахкъахь деш велар, иза ду вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга Ӏаддита аьлла, вайга весет дина хила долуш долниг. Сийлахьволчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайн. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайн. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Шен дин дӀакхехьар лойла вайн, бусалба вежарий. АллахӀ Делан дуьхьа доьху ас, самадовла. Самадовла шу, хенаш дӀайовлуш ю шуна. АллахӀ Дала вайн тоьхна хила йолуш йолу дуьнен чу шу хан кӀеззиг ю шуна. Эцу ялсаманин кечам балла бен, Вайна АллахӀ Дала кхин хан елла яц шуна, синкъерамашна а, кхидолчунна а, кхидолчунна а, аса балха наханагахь санна, дӀаекъа волахь, эхартан кечам бан хьан кӀеззиг хан юьсу хьуна. ГӀаттийла хьо хьала, АллахӀ Далла сужудаш де, АллахӀ Далла тахӀажжуд ламазаш де, марханаш кхаба, ламазе эххар, бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала баккъалла хила долуш долу ийман лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен элчанна тӀаьхьадазар лойла вайна.